saya datang ke sini pun di atas recommendation daripada Ibu Titi melalui perguruan tinggi. Jadi mereka ini kita latih dengan aspek-aspek keagamaan itu lebih. Fokus yang pertama adalah pembangunan dan perkembangan sahsiah diri murid itu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita kembali lagi di podcast Tarbiyah Talk, tempat bercerita untuk UIN Suska. Nah, hari ini adalah hari pertama untuk kita kembali lagi di podcast Tarbiyah Talk ya, Tarbiyah Zone sekalian, yang dimana kali ini podcast yang pertama kali di tahun 2025. Nah, jadi saya sebagai host nih pastinya sangat senang dan merasa bangga sekali ya bisa diamanahkan untuk sebagai host di podcast Tarbiyah Talk di awal tahun 2025 ini. Nah, baik. Hari ini kita kedatangan tamu yang sangat istimewa pastinya ya. Nah, oke, sebelum kita ke perkenalan, sebelumnya perkenalkan saya sebagai host Didia Zahratus Salsa. Saya merupakan mahasiswi angkatan 24 dari Prodi Pendidikan Agama Islam. Nah, supaya nggak lama-lama lagi nih, nah langsung saja kita ke bagian yang sangat kita tunggu-tunggu, yaitu perkenalan dari tamu istimewa kita, yaitu dari Malaysia, Tarbiyah Zone. Oke, disilakan kepada Bapak untuk memperkenalkan diri. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada moderator kita pada pagi ini. Okey, terlebih dulu saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas undangan untuk kita sama-sama jalinkan hubungan dalam program pada pagi ini. Terima kasih kerana menjemput saya dalam program pagi ini. Okey, saya Cikgu Ismail bin Hashim. Saya bertugas di SMK Agama Selim Ribu, Perak, Malaysia. Mantap sekali ya Tarbiyah Zone. Okey, sekarang ini saya merupakan Presiden Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan peringkat Malaysia. Masya Allah. Di mana ahli-ahli yang bernaung di bawah saya hampir 10,000 orang. Semuanya guru-guru kaunseling di Malaysia adalah di bawah saya. Kalau ikut negerinya, 16 negeri di Malaysia, bermula daripada Perlis sehinggalah ke Labuan, Sabah sana, ada kita hampir 10,000 orang. Jadi semuanya guru-guru kaunseling itu di bawah saya sebagai presidennya. Mantap sekali Tarbiyah Zone. Tepuk tangan dulu dong. Alhamdulillah. Kerana saya juga diundang untuk berkongsi sedikit maklumat tentang kegiatan-kegiatan apa yang kita lakukan kaunseling di Malaysia bersama dengan Indonesia. Sebenarnya saya sering juga datang ke Indonesia bersama dengan IBKS, Persatuan Guru Kaunseling Indonesia, yang berpenggalan di Jakarta sana. Presidennya adalah Ibu Titi. Jadi saya datang ke sini pun di atas recommendation daripada Ibu Titi, melawat ke universiti ini dan untuk menjalinkan kerjasama di antara pihak universiti ini dengan Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan nanti. InsyaAllah kita akan laksanakan dalam bulan September. Kita akan menjemput mahasiswa di sini untuk bersama-sama berkolaborasi dalam satu workshop di peringkat antarabangsa nanti. InsyaAllah kita akan bertemu. Amin. Wah, luar biasa sekali Bapak. Nah, tentunya ini salah satu bentuk yang sangat membanggakan sekali untuk UIN Suska ya Pak, karena kita langsung kedatangan Presiden dari Malaysia. Oke, mungkin kita langsung saja ke pertanyaan berikutnya nih Pak. Nah, pastinya Bapak punya visi misi ya kedatangannya ke sini ke UIN Suska Riau. Nah, boleh dong Pak di-spill nih ada urusan apa mungkin nih selanjutnya? Okey. Tentulah apabila kita datang ke sini mesti ada satu hajat yang ingin kita sampaikan kepada Bu Amira, yaitu
pihak Kementerian Pendidikan Malaysia di sana bersama dengan Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan yang Bapa sebagai presidennya akan menganjurkan satu seminar peringkat antarabangsa yang kita cadangkan di hotel, sebuah hotel di Pekanbaru ini lah. Pesertanya nanti saya akan bawa lebih kurang 100 orang guru kaunseling daripada Malaysia untuk berkongsi pengalaman mereka macam mana dalam perkhidmatan yang telah mereka lakukan, dan kita sama-sama berkolaborasi bersama dengan guru-guru kaunseling di Indonesia, khususnya di Pekanbaru ini. Luar biasa. Dan kita mengharapkan juga peserta-pesertanya adalah terdiri juga daripada mahasiswa daripada UIN ini sendiri. Universiti ini sendiri akan terus serta. Sebab itulah kita datang untuk berkolaborasi sebenarnya dengan universiti ini, macam mana untuk melancarkan satu program di peringkat antarabangsa yang lebih lancar. Sebenarnya ini bukanlah kali pertama pihak Majlis Guru Kaunseling di Malaysia bekerjasama. Pada tahun 2019 kita telah mengumpulkan 500 orang peserta dalam seminar di Kementerian Pendidikan Indonesia di Jakarta sana. Luar biasa. Saya membawa lebih kurang 110 orang guru kaunseling pada tahun 2019 bersama dengan IDKS, iaitu Persatuan Guru Kaunseling Indonesia. Persatuan Guru Kaunseling Indonesia. Jadi di situ kita dapat banyak manfaatnya, banyak pengalaman baru yang kita dapat daripada perkongsian guru-guru kaunseling Indonesia. Hebat juga ya guru kaunseling Indonesia ini. Sebab itulah kita datang semula pada tahun 2025 ini, dan lebih membanggakan lagi kita akan membawa student counseling juga daripada sini untuk bekerjasama untuk melihat workshop tersebut. Sebab itulah kita datang di sini untuk berurusan dengan Bu Amira. Berarti emang baru pertama kali banget ya? Iya. Dari Malaysia langsung datang ke UIN Pak, atau sebelumnya pernah juga nih ke Tanah Riau misalnya? Kalau ikut persatuan yang lain tu sering datang ke Indonesia. Tapi bagi pihak MGKK, inilah first time-nya kita datang ke sini dan ingin bekerjasama bersama dengan universiti ini. Kebetulan Bu Amira adalah rakan baik saya juga. Sebab itulah kita pilih universiti ini supaya mudah berbicara nanti. Luar biasa sekali. Nah, pastinya Bapak punya pengalaman nih dari segi ranah yang Bapak pegang sekarang nih ya Kak. Nah, boleh dong Pak di-spill nih pengalaman pribadinya sebelum di bagian konseling pendidikan ini gitu. Sebetulnya saya telah berkhidmat sebagai guru di bidang konseling secara khususnya selama 26 tahun. Perkhidmatan saya dalam guru telah 36 tahun. Masya Allah, 36 tahun ini biasa. Sebagai guru kaunseling ini 26 tahun. Yaitu saya juga lepasan mahasiswa UPSI, Universiti Pendidikan Sultan Idris Tanjung Balai Perak. Dalam bidang kaunseling. So apabila saya turun ke sekolah, itulah sekolah pertama saya sehinggalah saat ini saya bertugas di sekolah berkenaan. Tidak bergerak ke sekolah-sekolah yang lain. Mungkin atas faktor kecemerlangan di sekolah itu sendiri yang memisahkan saya dikekalkan di sekolah itu, sehingga perkhidmatan saya diteruskan di sekolah berkenaan. Luar biasa sekali. Kalau nak kirakan pengalaman, memanglah apabila kita telah berkecimpung selama hampir 26 tahun di sekolah tersebut, memang pengalaman itu terlalu banyak.
Kalau kita nak kongsikan di sini selama 20 minit ini tidak cukup. Oh, saking banyaknya pengalaman dari cikgu ya, atau guru ya. Tapi tak apa, sabar. Oke. Nanti nanti bulan September nanti kita akan turun ke sini lagi. Kita akan buatkan workshop. Mungkin satu pembentang kita akan bagi masa hampir lebih 3 jam. Dia akan ceritakan betul-betul tentang pengalaman. Oh, betul-betul bakal dikupas tuntas gitu ya Pak? Iya, Oke. iya. Kalau diikutkan sebenarnya tugasnya sebagai guru kaunseling di Malaysia sekarang ini memanglah kita ada 4 fokus utama kita dalam kerja kita. Itu fokus yang pertama adalah pembangunan dan perkembangan sasiah diri murid itu sendiri. Itu fokus kita yang pertama. Itu dalam tugas kita kena fokuskan pengembangan murid-murid. Itu mestilah melibatkan sikap mereka, sikap penyayang mereka, supaya datang ke sekolah bukannya bergaduh-gaduh di antara satu dengan lain. Jadi inilah peranan guru kaunseling yang perlu menanamkan sikap penyayang mereka terhadap rakan-rakan mereka dan terhadap guru-guru mereka, terhadap persekitaran mereka, mungkin harta benda sekolah dan sebagainya. Itu pun termasuk dalam sikap-sikap penyayang. Yang keduanya budi bahasa. Kita juga membentuk mereka dalam ke arah berbudi bahasa yang terbaik. Kalau jumpa guru mesti memberi salam, mesti menolong guru dan sebagainya. Tidak mengeluarkan perkataan-perkataan yang kesat di antara rakan-rakan dan sebagainya. Tutur bahasanya mestilah dikawal dengan cara yang terbaik. Kemudian yang ketiganya adalah konsep pendiri mereka. Mesti tahu tentang. Berarti ini berfokus seperti karakter gitu. Iya. Itu juga kita ajar di sana. Dan yang seterusnya dalam bidang kepimpinan juga kita ajar mereka. Kalau mereka ingin menjadi seorang pengawas di sekolah, kita akan bentuk mereka menjadi betul-betul seorang pengawas yang berkepribadiannya yang tinggi. Kemudian aspek komunikasi juga kita ajarkan mereka supaya mereka ini mudah berinteraksi dengan orang luar, dengan rakan sebaya juga. Nanti tidaklah kekok bagi mereka apabila orang luar datang, masih lagi takut-takut dan sebagainya. Boleh bercakap. Kemudian kita juga pentingkan tentang kekemasan diri. Bermakna pelajar-pelajar di sana kita akan bentuk supaya betul-betul berpakaian seperti pelajar sekolah. Tidaklah seperti remaja-remaja yang seperti mahasiswa lain. Tapi kalau di pelajar sekolahnya uniformnya mesti dijaga, mesti kekemasan itu mesti kita pelihara. Kemudian aspek ketepatan masa kita ajar juga mereka supaya mereka ini boleh mengikut time yang telah ditetapkan oleh guru-guru. Umpamanya waktu pagi pelajarannya bermula jam 8 pagi. Pelajaran mesti standby sebelum jam 8 pagi. Itu pun kita dalam silibus tugas di kaunseling juga. Betul sekali Pak, karena sekarang banyak ya kan yang dimana di ruangan itu gurunya duluan daripada muridnya gitu. Iya, betul. Yang sekarang banyak terjadi lah ya. Iya. Dan yang terakhirnya yang paling penting adalah motivasi. Motivasi diri sendiri terhadap bagaimana mereka ingin mengekatkan aspek kecemerlangan dalam pelajaran mereka. Itu pun kita tekankan juga. Itu baru fokus pertama. Baru fokus pertama. Sebenarnya kalau saya nak membicarakan tentang tugas guru kaunseling sebenarnya di sekolah memang banyak. Itu baru fokus yang pertama. Fokus yang kedua, peningkatan disiplin diri murid itu sendiri. Supaya kita tidak mau adanya
kes-kes bully di Iya, sekolah, betul banget, Pak. kes pergaduhan dan sebagainya. Itu kita masukkan dalam fokus yang kedua, yang perlu iya. dilaksanakan oleh kaunseling. Kemudian fokus yang ketiga adalah pengurusan kerjaya murid. Bermakna pelajar-pelajar daripada tingkatan 1 sampai ke tingkatan 5, mereka ni akan diberikan satu modul supaya habis sahaja pelajar ini tingkatan 5, mereka sudah tahu aktiviti mana mereka nak melanjutkan pelajaran. Dalam bidang apa mereka nak meneruskan pelajaran mereka di universiti. Jadi kalau seorang pelajar itu dia berminat untuk menjadi doktor, kita akan bimbing dia daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Apabila selesai saja peperiksaan besar SPM tingkatan 5, nanti pelajar berkenaan boleh menjadi seorang doktor. Dia boleh apply di IPD, Institut Pendidikan Tinggi dalam bidang kedoktoran. Itu fokus yang ketiga. Ya, sebabnya kita dibantu oleh ujian psikometrik yang kita bina sendiri. Majlis guru kaunseling bina sendiri macam mana pelajar itu untuk memilih jaya mereka melalui psikometrik IMK, Inventory Minat Kerjaya dinamakannya. Kalau seseorang itu pelajar itu dia menduduki ujian IMK ini, keputusannya adalah contoh sosial. Kalau sosial itu dia nak jadi seorang guru. Nanti kita akan bimbing dia sehingga sampai tingkatan 5, dia boleh jelas menjadi seorang guru. Nanti selepas itu mereka lanjutkanlah pelajaran di universiti nanti menjadi seorang guru. Itu fokus yang ketiga. Fokus yang keempat adalah psikososial dan juga kesejahteraan mental. Ini pun kita jaga juga mental pelajar-pelajar kita di sana. Itu pun tugas guru kaunseling juga. Kerana emosi seorang pelajar perlu kita pelihara. Sekiranya mereka tidak tenteram, dalam keadaan stres, mau belajar, mereka tidak akan belajar. Dan akhirnya ada juga kes-kes seperti bunuh diri yang sering berlaku kalau kita tengok di media sosial. Ada juga pelajar-pelajar yang bunuh diri. Akibatnya mereka terlalu stres dalam pembelajaran. Maklumlah, datang ke sekolah, guru berkenaan targetnya pelajar ini dapat A. Balik ke rumah, ibu bapanya juga target dapat A. Jadi pelajar ini akan stres. Jadi inilah peranan guru kaunseling dalam fokus yang keempat, menjaga psikososial mereka, supaya mereka ini dapat belajar dalam keadaan yang tenang, dapat menumpukan pelajaran mereka yang terbaik, tidak ada stres-stres. Di antara aktiviti yang kita jalankan supaya pelajar-pelajar ini tidak stres, kita bawa mereka menghadiri camping. Itu cocok banget untuk di era sekarang ya. Happy. Bawa jalan-jalan. Seperti saya juga pernah membawa student saya ke SMP di Bukit Tinggi sana. Saya telah bawa 50 orang pelajar dari sekolah saya pergi ke SMP di Bukit Tinggi sana. Itu 50 orang hanya lokal atau gimana tuh? Iya, pelajar-pelajar saya. Itu really station kita banyak. Yang pelajar-pelajar yang berkemampuan yang boleh datang dengan flightnya sendiri, hotelnya, pembelanjaan sendiri. Tapi kita bisa uruskan pelajar-pelajar ini karena inilah di bawah salah satu bidang fokus perkhidmatan kita, yaitu kesejahteraan mental. Betul. Yang sekarang banyak banget terjadi di era sekarang itu, yang mana bukan hanya di tingkat sekolah saja, tapi kebanyakan dari
lingkungan perkuliahan atau mahasiswa juga masih sering terjadi seperti itu ya Pak. Iya. Apalagi yang paling parahnya sampai bunuh diri itu benar-benar mentalnya udah ini banget sih ya Pak. Iya. Sangat butuh yang namanya counseling. Iya, betul. Iya. Oke, nah sekarang pertanyaannya gini nih Pak. Dari 4 fokus tadi itu tanggapan Cikgu lah ya Pak, biar enak panggilnya, karena kapan lagi bisa manggil Cikgu gitu ya. Iya. Nah, tanggapan dari Cikgu sendiri nih tentang lingkungan sekarang tuh yang mana justru murid yang bisa dibilang seperti kurang ajar gitu ya ke gurunya gitu misalnya, karena banyak sekarang terjadi seperti itu Pak. Iya. Oke, sebab itulah di dalam tugas guru konseling kita, fokus yang kedua itu pendidikan tentang disiplin murid. Jadi memang kita tekankan supaya mereka ini tidak kurang ajar dengan cikgu seperti yang tadi sebutkan tadi. Tapi alhamdulillah di sekolah saya nasib baiklah, sebabnya sekolah saya sekolah agama. Sekolah agama yang pelajar-pelajarnya berkepribadian tinggi. Jadi mereka ini kita latih dengan aspek-aspek keagamaan itu lebih. Umpamanya selepas zuhur kita semayang secara berjemaah. Asar kita berjemaah, maghrib pun kita berjemaah bersama-sama dengan guru. Selepas maghrib kita akan mulai kuliah lagi kepada pelajar-pelajar. Kemudian selepas isya mereka akan study dalam grup. Kita akan bimbing mereka supaya mereka ini tidak ada ruang untuk dalam projek nakal-nakal dan kita sebut mereka tidak ada ruang untuk membuli nakal-nakal. Tepat jam 11 kita akan pastikan mereka ini tidur. Kebetulan sekolah saya sekolah yang berasrama. Berasrama. Pantas dengar dari ceritanya itu, ini kayaknya berasrama gitu. Iya. Sekolah berasrama penuh. Jadi pelajar-pelajarnya yang masuk ke sana memanglah kita saling duluan. Seleksi gitu ya. Iya. Akademiknya bagaimana? Pencapaian kurikulumnya bagaimana? Kalau betul-betul yang cergas, boleh masuk ke sekolahnya. Nah itu salah satu pentingnya ya Tarbiyah Zon, adanya seleksi sebelum memasukkan calon peserta didik ke sebuah sekolah. Itulah pentingnya seleksi. Nah, berbicara tentang konseling pendidikan di Malaysia nih, kalau Cikgu sendiri sebagai apakah di bagian pendidikan konseling Malaysia ini Cikgu atau sebagai sebagai YDP ya, yang ketua Majlis Guru Konseling Kebangsaan. Kalau kita nak berbicara tentang pendidikan di Malaysia sana, seperti yang saya sebutkan tadi, itulah kita akan bertugas berdasarkan 4 fokus ini. Di sekolah, pergilah ke sekolah mana-mana pun, bukan sekolah saya aja. Ke sekolah di Malaysia sana, guru konselingnya akan bertugas seperti 4 fokus yang digariskan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia itu sendiri, supaya perkhidmatan kita lebih fokus, tidak menumpukan perkara-perkara yang remeh-temeh. Maksudnya perkara yang tidak berfaedah untuk membantu belajar. So kita fokuskan 4 bidang ini, semua guru-guru di Malaysia akan menjalankan tugas yang sama. Jadi memudahkan sebagai seorang guru konseling. Dan kita lepasan mahasiswa pun, kalau dia masuk ke sekolah itu, dia dah faham apa tugas yang dilaksanakan. Itu yang sering ditekankan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia, supaya tugas kita tugas yang berfokus. Bukan masuk sekolah tak tahu nak buat kerja apa. Makan angin saja orang kata, hanya duduk dan menerima gaji saja. Tapi apabila
apabila kita ada fokus ini, kementerian akan membuat semakan tentang permasalahan disiplin. Bagaimana? Sebab dia termasuk dalam fokus kita ini. Kalau ada peningkatan kes disiplin, apa guru ini buat sebenarnya? Bermakna dia tidak menjalankan fokus yang ketiga itu. Jadi lebih senang apabila kita kerja dalam keadaan fokus, tugas kita lebih senang. Iya, betul sekali. Sangat luar biasa konseling di Malaysia ini ya Tarbiazon. Karena jika kita berbicara tentang pendidikan, apalagi konseling ini betul-betul sangat luas ilmunya ya Cikgu. Nah, oke. Mungkin sekarang boleh tanggapan Cikgu nih, atau saran untuk konseling di UIN Suskaria ke depannya seperti apa mungkin? Jika universiti ini mungkin kita boleh berkolaborasi sebenarnya. Saya pun tidak belum lagi melihat keadaan konseling di universiti ini tapi setidak-tidaknya apabila kita berkolaborasi, nanti kita akan dapat banyak percambahan ataupun input yang baru. Mungkin kepakaran daripada Malaysia kita kongsi di sini, ataupun kepakaran dari sini kita boleh berkongsi di Malaysia. Saya bagi contoh tentang tadi fokus yang kedua tentang disiplin ini tadi. Mungkin dalam program kita punya art terapi, dalam pelaksanaan sesi kaunseling pelajar-pelajar yang kemurungan, contoh akibat dirogol. Akibat dirogol mungkin boleh bapaknya, mungkin orang tua kan, dia dalam keadaan yang dia tidak boleh bercerita sebab dia trauma. Terutamanya sekali kalau dia guru kaunselingnya adalah guru kaunseling lelaki, mungkin dia tidak mampu untuk bercerita. Tetapi dengan teknik art terapi sebenarnya pelajar berkenaan boleh bercerita berdasarkan mainan, berdasarkan lukisan. Jadi itulah di antara teknik-teknik yang perlu kita berkongsi bersama lagi. Apabila kita menganjurkan workshop dalam bulan 9 nanti, saya akan bawakan pakar-pakar dalam bidang art terapi yang boleh kita berkongsi di sini untuk kebaikan kita bersama. Karena di Malaysia art terapi memang terkenal. Kita ada banyak pakar-pakar art terapi yang boleh berkongsi maklumat seperti yang saya sebutkan dari pelajar yang trauma akibat merogol. Dia tidak mampu untuk bercerita sebenarnya. Tetapi melalui lukisan, melalui permainan yang singkat, dia boleh bercerita apa yang berlaku kepada dirinya. Berarti terapi ini sama seperti metode ya Cik? Iya, sama seperti metode. Oke. Sangat luar biasa sekali pemateri kita hari ini yang membahas tentang konseling pendidikan di Malaysia yang sangat luar biasa juga. Nah, semoga saran dari Cikgu tadi untuk konseling di UIN Suska semoga terlaksana dan bisa membawa kemajuan lagi di UIN Suskaria lebih tepatnya. Oke, baik, terima kasih banyak nih kepada Cikgu kita yang telah berkenan untuk sharing-sharing nih di podcast pertama kita di tahun 2025 ini. Tentunya sangat luar biasa sharing kita hari ini ya Tarbiazon yang membahas tentang konseling pendidikan yang ada di Malaysia. Nah, tentunya ditunggu juga ya Tarbiazon karena kita akan mengadakan kolaborasi dengan konseling pendidikan Malaysia yang dimana akan diadakan workshop di bulan 9 ya Cikgu. Oke, bulan 9. Nah, ditunggu nih Tarbiazon. Nah, terakhir saya sebagai host berterima kasih kepada sponsor kita yaitu BPJS Ketenagakerjaan yang telah sedia untuk mensponsori podcast Tarbiyah Talk ini. Terakhir terima kasih lagi nih sebesar-besarnya saya sebagai host kepada Cikgu kita hari ini.
Oke, baik. Sekian dari podcast Tarbiyah Talk di siang hari ini. Saya Diah Zahratus Salsa. Mohon undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.